Ontiri ominte gento nare goteba. Ese buna tokona gukora igando chenga chinsa mo chinsa chatomnyogire sana. Saji ngono gototebiare. Igo nare gotebia omogusiga. Una riri twateba. Kamora anyora nga mwabe kiro omonto abatenenere. Tari ko bayira buya. Urusie. Chenchi omonto mongao. Chenchi omonto mongao. Mwanche kyagero oyo nene imba ya umwama tuoge sona. Mwanche. Chenchi omonto mongao. Chenchi omonto mongao. Tumore to gwakanga mubuje ngakeye mbakora gendo gete ngano bakoruge so ntomanyete nga. Baite we ikine kyakora abantu abange baumiete. Banta abange baumiete. Ekyaro taka ngakingo chikorarekana nakinkororwa. Yani ngatubwati democratic right yoko beke sota geto beka ngakingo chikorarekana ngo chinde gwatananwa kyango ngo chande goitwa kogiwa ke gura engyo kona gotangasira nyarebe abantu mbamanyete ontiri ominto chikura chitara akwa una analysis buna ko rwantu mamaitenga nyarebe nga segeta gwaka nyarebe ontiri intiro soka hatwa campaign unabona nalo tabyo mugusiga to campaign yo monto mongao ontiri abantu entwa ko in science into un experiment experiment nige ntoko temorore ngankiye koba nalo tabyo mugusiga unabono kuru bugambi bwachagite abantu baito bagambire bakorire kibakorire igento ngire mugusia tana gotema abamura baito basokire ngumbu chinse chesiko babeira bagambi ororo lakini batakire kora iranaka kero bairanire ka ngorigere ribare una abantu baito bamenyete bakombere nasi bamenyete batebire nga nimbwatiga hasiga asemenyete nkonyora ndakabesa lakini tigangira ne point yango ntiri negwete tigangira ne nkonya antori wa mintu na barabwo dikara rubago siraigo abantu bamana konari batanga omontachi kuburi chukura omontachi kuburi kurungumbu oyino bokumareta ekura mubasa koma banari na bintu biri kwabeirase utanareti bintu binde biko korwenjere geteiga watiganga ki abantu amba maitenga iganacho egento nacho kubakora niki keri ntumbire bono kwaro gutware kerutare gosoka lakini gwatwarire kero gwasokire kwarore una chipara chikora suchingia una public relationship chira sagaya unora akore foreign relationship unora akore development unora akore security unora akore development unora akore bintebi unora akore farming bintu binde wana kero muntu ndirio mintaira nire unaona bamura baitoga igambo bamanyita marieta bakoira na iko bagutirerwa bantu bagutirerwa naro tyo mugusinga karaba chance kole experiment imyaka 5 moto itantu ne birengere itokorwa lakini ani kwa ku ebirengere ina ngenda geto kopimenta chinguru nagotebe njire ngawa iga mwari gwancha abantu bari baito tubwata appetite yo kuborio borai inde getangani asu gwasokire buna bwasomete city eyo bagwathikira ase city oise ko genda nka wose ne kenyoro kiao gari na kimugoro gari kia esimba ya basi kenyoro kia na nyamachi nyamachi otenga yenje ntagete kwa gubo msiye bwa msiye bwa nyamachuka asengenjo yake oro osi nyamachi abu ebe bune city ya so menyete ga jinse mo chama iko ekera kwaro service chitigane tio tokane tikanyengi me oche konyera elindo beke services ya chaka se ino gari nyamachi elinde services ye chukwana na bantu baito kuruga esimba go ebinto kibira ari ogonda ingo umoraria ndomere chi computer ibere nabongo gutumira ekiagara ngomo toriga otenga bamura stethoscope chabolirega na kingo kana ntomere ibere ngenda ari obi sintebe ngana ki stethoscope muta ngonya ibere esimba neka ganeti elinde bange 10 unabono ntiri unabono aye sobo gambi abana ba mintombara Yesa bakonyire basomire mbuya bale tali besa batagete they have money lakini yabatakire gutwara rijyanda bada ntubwati dogo kwa abantu ikera ontiri umuntu tari ojo sosia so uri umusaro abantu by the way abantu services yoko ba toli ojo gutumya besa jao yamana goika unabona umwana nyanginya kuburi ari ubugambi gotari campaign yo gora tari campaign bakora umwana Dominiki kuburi ari ubugambi tomanga.com no mwishimi wari umwana machani kuburi ari ubugambi gitoina ndabinga kuburi umwana tongi kuburi ari ubugambi kinta kuburi kera mumuro mwabaho chigoro tenga 22 tagurusu mumuro mwabaho tigaratika no mugambi agenda mwari munagenda ngo mwari munyanchoga umwari munyanchoga kuburi ari ubugambi iga richo ni woli to mwenga kuburi
robuga barosi ndocho baijoye babo yo ndo mumugako yo Jimmy Okangi ngubunya robuga mara by the way abana baminto gocha barasinde bali gyo basemia mbatebinga kirango mbatebi monyokango mbatenga egetekeri bono igitika abantu ba etuko getabuli bono nekingu era idi bakomonyokera twachirwa roseri bali ne cherore etwacha gutabuli bono ndirio minte geteki abana baminto barake monyokia nate umugusiga aso bwenge abantu bali wali wancha abana njinga yedoko bamenyese asibako genda kuna bono genda sinaria ekerongo che nyamati naroranga igere Arlington yenke narore DFW yenke bono maite difference tego choko ekiagara services jiri kwana lirega iga nabo chiko baro nabantu baitu they will see that difference lakini rende ntoliko na chironde bwensi ekyomonta atagete igagenda aborie ande gotoko basabera amaye ekiagara at least omonto osokire abasweri abagoteba nga gusena abanyamuriro nga oyo kona koragera jikoni aria taliko choma nyange ndagera ne kare koro sibusiko na ende wansa wetani mwabo igotoko manyaga asokiro onchire ndagerende tigarete binsari biri abekeru garia gusena aria mokoroka erinda abekenga garia bantu abaro bari usingana kibona ncheringana ria orio mwali ncheringana ria mwali nare gutigiro mugusi the oracle the oracle Simba amaliko igagoteba nga the writing is on the wall amaliko gagoteba nga abaisiraeli bachandikite Misiri amatuka mange nane kera alikurusu ku Misiri gangete alikubolungi guturuseriga mbaka nonyene kera bayikiri kunjira banga toira ni tojikori chinyama watareta tukwero na korata yo mugusinga tema abana aba wikaba bayire Kanani Misiri na konkurwo aba mutabaire tikana mo koira na ngoja ya tema abana aba babayire Kanani na barabu bagenda ba mini serious business barabumba manyete gas mbamanyete onye bamanyete negendekia kero bagwa gachikura bantu baitunka nakyo kubatera abantu bamintonka nari ko batebi naki bakore photocopy asenale change gotakirwe kero yachire ancherana ne change anya yachire nga maunjireri unatakire onchoreria lakini no maite talikere change abantu bagabiringa bono toigire 2016 2017 bono ntori 80s ntori 90s 2016 bono bintu bya change ese yasukire kiatua chintambe unless chipale chitokona kolera service chitokona kolera nchigo suka anya tuteta kwamenya mata gisitore once ntutaka irikora chinchi tumanye se ya change mana ocho rumara yura tokoni iyo ntu abanyene turamanya ngese ya change yewana lakini tosoga twagegura yewana muntu tabaisa gote ango manye tata waisiringa kanita ngaka yewana olingo irare yewana igara irase njota otakiruri gwatage yewana pia mono mwacho mategerari kwa bere gokorora abagusi Global Radio onyorenga abagusi globalradio.com otogotoga chise beronge bere nanya abegona bogotonyora ase namba isano na yamo enoti isano inye isano na ibere isano na ibere isano ibere yamo yani 605 477 5221 ni namba ika omwiri ka omusani matinga igotule mbeo chise beronge bere nanya marieta no ri no ntiri injene Simba yawa nere ya moyoka usinjire jinde bere Simba tumira na ire chinga gichinga tumira no mukubio ya mano